vodafone. Dila cuy si kudo balang menduo kancang larinya ditumpang bendi kapulan nayaklah usah diago Allah nayak nan muda-muda tegala siku sia bendi nyo cali ajo sudi mato onde maala purabi inyo la bakato inyo waden kato dan pulo inyo la bakato inyo waden kato dan pulo kapit yang di balik batu mencari makan kalubang karang bamulo pantun lagu maaf diminta batarang-tarang karang go samuinan sirat tiga dua mangko manggigi bamain usaha lalengan basa-basa tinggi langit kaladang mari kaladang kaladang batanam bawang Allah pasai buah di puncang adi capui batu kasarang diangke batu pertama kita calia angkonan tibo batanang sana aman jago pasang mato pasang talingo dilaui tindawan tumbuh anak muda asmara subuh narandang usaha digadua beko awak anak kana itu sari 20 lah tujuan tujuan anggota piua indah ado kurang nan amu kembali buah di gua kabuki batanam pari ditanam anak bintuangan lah malang nasib isi joki lah taga yang gantuangan cie di kiri cie di kanan sabaleh sana tandokan sabaleh tulih latuan alun ado urang bakan kaguo kita kaguo hari akai jalan ombiling awak diambil ke umpan kayo adik balaki jo urang lain cari 70 lah duo 72 anggota jalin indah ado urang nan nio kembali buah dipilih kang limo rangkayu tanam tadi malam inyo mandamam cari 50 lah anam 56 lun ado padam ditampi bareng ditampi di indang badada ajuo diganti lai dan ganti adik nan manih takkan ajuo angko 10 tolong diisi 10 di agih tando alun ado urang nan coki kembali buah di pariso ilmu dia karo baro dari Solo ke sawah lunto dapet bana bakawan boco karo banyo sang koto cari 20 lah 3 angkonan sero indah ajo urang nan punyo kembali buah di baju musik di tengah lapang pemain si dadu kencang kemarilah basanang sanang pahibur jo lagu indang 60 angkau dicentang 60 dun sana silang baakaba urang balakang niyo dicabui atau digoyang cabui tak goyang angkin lu punya tak goyang yo aja guys
Italia angko nang tibo angku haji babaju jubah karimbo mamike balam de adik sayanglah sudah de uncu makin mandalam tigo anam kini tasimba tigo anam ulun ado paham kembali buah diunggah apa kini angko di dalam sabana malang untuangnya badan petendang mencari makan kurang lalu awak abah tanggang jika pulanglah para asian 68 tolong disilang 68 tulihlah sayang indah ado urang nan sanang kembali cabui kasarang payo kumbuah kotongan ampe pasir pangyo kalimbanang jalur suah ikan tadape badan lakuyui nande baranang cari tujuh puluh lah ampe tujuh ampe angko disilang indah ado urang nan dape kembali cabui kasarang uau tarung pakabau dago-dagah roda padapi sapanya akelok maninjau dataruhi ka ambun pagi ampe-ampe angkota jambau ampe-ampe tolong disigi alun ado urang main bau kembali buah digili kabangko naik aku reta pulang nyoba jalan kaki nan kilo indah kabara nan dalang Allahu Rabbi pahlawan tongkang bala buah setio sajo nyobong kasawah kurang kilo usaha digaduh beko awanan inyo tutua cari 80 lah tujuan 87 angko nan lasua indah ado urang nan namua kembali buah di piwa dari Medan Tanjung Merawa nak darui tak beras lagi dapet bangamin nantu gata mintu onyo cipuaan mandi dari 80 lah dua kapan dua angkonyo kini belum juga ada yang punya kembali buah uncu gili sirang yang di kabun bungo salanja kudo balari Allah tibo cilako cino lah sial kecerang kini tigo bale angkonan tibo tigo bale tolong diisi ba alamo bana manangnya sangakan uncu banyanyi ma hitam rang payo kumbuah gigi api garaman tumbuah de makan banyak tambuah jika lalu banyak karu cari 60 lah tujuan 67 angkota buah baaka badung sana sambuah niyo dicabui atau digoyang cabi tak goyang dulu guys aja guys angkat lagu punya tinggi sana mau dibuka sananya aku punya ko ayah yuk bener tuh ulang padi jo banto pandan diri po maladongkan ulah hati jo mato padan juo nan mananggungkan ladang balila sandua di balinan muda-muda sudah digoyang batu di karua kita baco angko nan tiba lalayu pengusurian ulah gagak di dalam para nan dulu jan di kudianan
Orang kampung baca kaabanya. Cari 79 tolong disiba. Alun adoyo perubahan, batanang sana manjima. Ulele di kota rajo, suko na suko di bawah sajo. Biar gadi ataupun jando, biaya raunyo samo sajo. Cari 70 lah 3, 73 angkonan sero. Indah ado urang nana punyo, kembali buah di baco. Katupe rangkayu tanam, dimakan di pagi hari. Malam peta kuita banam, ketabian tinggi manisi. Cari ampe puluhan lah anam, ampe anam tolong disigi. Alun juo ado urang paham, lanjut dicapui batu kembang. Agak dijahak ketinan jombang, barambu isa hingga bahu. Sajak dulu bakasih sayang, kini bacando orang datang. 30 angko dicentang, 30 coret di kartu. Indah juo ada orang manang, kembali buah di sudu. Akan nepo kota Jakarta, sampai orang apa olahraga. Banyak atlet lahir di sana, kini diganti dengan istora. Cari 60 lah 3, 63 diberi tanda. Belum juga ada yang niat, kembali buah di kaca. Sinani lau arang hatiku, di atu aja tali pandan. Manangi adi-adi pintu, malape uncoba jalan. Cari 60 lah 1, 61 sana tandokan. Indah juo adonan ke-7, kembali buah dibacokan. Talur kacung tapi muaro, dimakan banyak gizinya. Hati-hati sana malu luanyo, jangan kuling ita daru apulo. 50 banyak taluanyo, 50 angko tabao. Indah juo adonan punyo, kembali buah di lego. Si inam timbang tarimo, tanto matoyo dari ajo. Walau indah anan sabar aku, tapi inam sanang hati. Cari 60 lah 5, 65 di ajihan ando. Indah juo adonan niyo, kembali buah dibaco. Tarang bulan, tarang cuaco, anak gagak balari-lari. Allah tiba bulan purnamo, para angko kasana isi. Ampe paleh kini angkonyo, ampe paleh adonan sudi. Capek bau kupon kamu ko, kita cocokan barami-rami. Oke, ampe paleh. Tua. Ayo, ampe paleh ado 23 ado, 50 ado, 72 ado, 82. Cucok. Ya. Kau sonsong piti udah. Iya. Piti udah kadang bana lanjut dah sete. Piti 1000. Lanjut 1000 piti 1000. Banyaknya sonsong. Iya, ampe baleh 36, 61, 72, 87. Cocok lo baduo. Yang lain baka banyak. Dah. Allah banyak rezeki. Allah banyak balon. Masa alun lela banyak angko keluar rezeki dah. Wah, yo parah tuh. Kau sonsong petis ya? Uni kau. Kau dia nyuni? Ya. Celai dah. Ba alo pada kalau uni ina lembut bagiannya. Cobalah kalau udah apa lembut aja. Ayah.
Besok kiper enggak. Oh, besok kiper biasa tuh dapet taruh ini itu kaman di umpanan. Iya. Yang cuki mah kuponnya angke beli sana. Yang cuki mah kuponnya angke tinggi-tinggi. Kita kayu deh guys. Oke guys. Hiyo. Come on. Vodafone. Yeah. Lah sudah buah digoyang, tapi balik ke dalam sarang. Apa kini angkonan datang, matu talingo yo di Panyalang, Gamporayo di Padang Panjang, Sumatera Barat bergoyang-goyang. Ala banyak karena jangkang, nyorang kampung satu Malayang. Cari 26 kampunan gadang, indah ado urang nan paham, alah ado urang nan mana adua. Iyo 26. Cobalah isan kopon calian. Kalau indu-indu menang lembut-lembut. Cobalah kalau laki-laki. Namin guguh aja nyentah ba aku lah, atau balawanan nyentah ba aku. Lawan tadi itu dah. Oh kawan sangko kok lawan gadis cie enggak sama-sama suko tuh lawan namanya itu kan gitu. Lahi bakawan juga tapi lawan namanya. Kok sangsong piti. Senyum nasi teh aja budu ya. Ngantua, ala ngantua. Oh lah ngantua bisa sekolah aja. Lagi aja. Alun dah itu. Hawa kalau lah lahilang lebangan nadi. Tahu lo ya. Barang kota kira deh. 26 30 ampe 73 82 agih aja lah lai. Sampai turang seko pandai minnya sudah nyonya. Iya. Pas salam kita dah. Awak lupa salamnya. Biasa awak salam tuh bang. Iya. Oke. Baka banyo ama-ama dusana anggo sadonyo guys di mungko baka ba angke balik aku punya tinggi kita kayo balik guys. Ayo. Berguna di kau mengharapkan kasihku kembali. Oh, baiknya kau cari jalanmu sendiri, usah kau sesali. Didulang ame didulang, pendulang ame di bangko, diulang cabui kasarang. Apa kini angko nanti bo kepatatan sana babilang ku angui uncu dah satu sana ndak usah berang-berang itu takil yang namanya. Oh rang pawa baku dolimo saiku apa mutu itali kurang Jawa bakirim bunga. Kok layu Jawa diganti 3 tali sana tarimo pembalian titi ajo cari 70 limo 75 angko nanti bo di kupon di agihan do alun ado urang nanio salusin ayam di kandang tadi malam diampai musang satu dua pareman bagadang buru sisi sabana malam. Oh duo bale angko disilang duo bale dun sana centang indah ado urang nan malam. Oh dari Medan ke Batang Toru nak tarui ke kota Delhi hilang jaso si kapakayu.
aja adonyo kapabasi cari 80 ala 81 tolong disiki Allah ado orang setuju capek bau kupon kamari mari kita cocokan dulu aku manang aku indahnya aku kalah sabananya. Oke 81 70 ampe 26 27 ditampi di indang berada juo diganti nan lamut terkena juo 10 memang cocok ya. Ya. Batu model 7 kayak indah pungkang lah dah. Indah. Matahuan kan kalau laki pungkang aja. Indah. Oke, selamat udah. Dah. Masih lanjut. Angke beli aku punya sana-sananya. Ayo, kayu aja. Apayo kasilayo kabukit taruh ke padang lapane hidui bantu iko dicoba jadi tukang dendang kaladang mari kaladang apa tanam padi lah sudah buah uncu goyang mari main kembali oh bakain batora-torai bajambu ajo banang suto koda pekato sasuai basan yang bulan di muko anak darojo marah pulai samuran jaka duo angko dibilai duo di agia tando Allah ado orang nan sampai capek baul kipon kasiko ado kini orang nan pandai samo kita cocokan bersama apa iyo atau ndak sampai atau malah rugi jadinya. Oke 22 ampe balik ampe pelampe 68 70 ampe iyo cocok loh yang lain baka banyak apa-apa ambo yang dikadai baka banyak pak limain kimpas nanto tidak min kau apa dah iya bekonya awal asik kisah kok satu apa temin kelas min kau aja nanto ayo tele deh. Iya, buras angko ada kan anggapan min kim punya min kuah. Iya. Oke, masih lanjut penitia. Masih lanjut. Angke lah beli aku punya sana di muka. Kita kayu pada aja je. Pas yang mangguang di Ilianare, tampe puna go patendangan. Konda batenggang angin dare Kusata siun pariaman Rang solo natasi layo Kabuki singgah di padang Kembali angko dibaco O dicabui ke dalam sarang Oh larusuah nagari Jambi Allah banjir si batang hari Allah banyak tarana amati oh anam balik tolong diisi anam balik dun sana sigi alun ada orang nan sudi mendaki gunung Singgalang menurun gunung Marapi lah capi baju basalang kok hilang Jawa diganti lah tipu angko yang gadang ndak mungkin ditambah lain 90 hadi centang 90 sana isi alah tuh apa kasih kau 90 iya oh lahi satu papa ambu di kadai itu mah laman concoang aja tangannya kan berarti satu gitu menang ceh. Iya, dawak menang. 90 79 61 36 sabale, yo cocok. Di mau damin digo.
Di kedai topak tu nunjuk dia apa dah nak menang Iya. Okey.